Елхоты цӕрӕг Моргуаты Зӕлинӕйӕн йе нӕниздзинад у хъыгдард. Бирӕ азты сылгоймаг тох кӕны низты уаргъимӕ. Фӕлӕ йӕм ӕххуыс никуыцӕй кӕсы, иунӕгӕй та йӕ рынты ныхмӕ лӕууын йӕ бон нал у. Уӕдӕ йӕм ӕхца дӕр ӕппӕт уыцы хӕрдзтӕн фаг нӕй. Йӕ пенси ма кӕцырдӕм иваза, уый йӕ сӕр нал ахсы. Не сфӕлдыстадон къорд араст ис Елхотмӕ ӕмӕ базыдта, куыд ис рынчын сылгоймаджы уыцы уавӕрӕй фервӕзын кӕнын. Ныр бирӕ азты Моргуаты Зӕлинӕ тох кӕны йӕ низтимӕ, фагӕй йын фылдӕр сты лимфостаз, тромбофлебит, коксартроз, сардтой ма йӕм рӕсыд дӕр. Фондз азы размӕ йын йӕ рӕуджытӕй систой тугӕй къӕрмӕг, йӕ масты дзӕкъул ын ралыг кодтой. Дыууӕ хатты та къуыллауты тыххӕй уыд рынчындоны. Дзӕбӕх кӕнынӕн квотӕ райсыны курдиатимӕ бахатыд Беслӕны медицинон центрмӕ. Уым ын загътой, ӕрмӕстдӕр ӕй ӕвӕстиат уавӕры кӕй райсдзысты. Йӕхи хӕрдзтӕй йӕхи сдзӕбӕх кӕныны фадат Зӕлинӕйӕн нӕй, йӕ пенси 8100 сомы йеддӕмӕ нӕу, фиды ма кредит дӕр, афтӕмӕй йӕ пенсийӕ аззайы ӕрмӕст 6900 сомы. Ӕппӕты асламдӕр хостӕ дӕр уымӕн фелхӕны. Уӕдӕ коммуналон лӕггӕдтӕн та йӕ пенсийы фылдӕр хай бафиды. Зӕлинӕ йӕ зӕрдӕ дардта, хостӕ йын кӕй феххуыс уыдзысты. Фӕлӕ йӕ низтӕй иутимӕ тох чи кӕны, уыцы хостӕ ӕвзӕрмӕ ахадынц иннӕ низтыл. Операци скӕнын мӕ бон нӕу, уымӕн ӕмӕ дохтыртӕ сӕхӕдӕг дӕр фӕтӕрсынц, гӕххӕттытӕ куы фенынц, уӕд. Загътой мын, банхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд рӕсыд фӕкъаддӕр уаид. Фӕлӕ мӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвзӕрдӕр йеддӕмӕ хуыздӕр нӕ кӕнынц. Анализтӕй дӕр ӕй раиртасынц, алы хсӕз мӕй дӕр сӕ дӕттын. Тӕрсгӕ дӕр куыд нӕ кӕнын уӕдӕ? Ӕрвылбоны хӕдзары куыстытӕ кӕнын Моргуаты Зӕлинӕйӕн зын у, цӕры йе фсымӕримӕ, уымӕн дӕр йе нӕниздзинад сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Чысыл ӕнцондӕр сын сӕ уавӕр фӕкӕны сӕ цӕхӕрадон. Зӕлинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, гыццыл цыдӕртӕ ӕрзайын кӕны, фӕлӕ бирӕ кусын уым дӕр йӕ бон нӕу, арӕх ын афтекмӕ дӕр йӕ сыхӕгтӕ ацӕуынц. Уӕдӕ, Моргуатӕ цы хӕдзары цӕрынц, уый дӕр заууатмӕ рцыд, къултӕ ӕмӕ цар згъӕлынц, электрон тыхдӕттӕг телтӕ кӕд ивтой, уый бӕрӕг дӕр нал у. Зӕлинӕ ӕххуыс бынӕттон хицауадӕй дӕр нӕ ракуырдта. Никуы бацыди хицауадмӕ, фарста никуы сӕвӕрдта. Мӕ йын нӕ бон у зӕгъын афтӕ, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы закъонмӕ гӕсгӕ, афтӕ заявлени ныффысса ӕмӕ йӕ уӕд хицауад ӕркӕсдзӕни йӕ курдиатмӕ ӕмӕ цы гӕнӕн уа, уый йын кӕндзыстӕм, сӕвӕрдзыстӕм ӕй, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ на учет граждан, нуждающихся в улучшении жилищных условий. Социалон хъахъхъӕнынады управлени Моргуаты Зӕлинӕйӕн сарӕзта льготӕтӕ, фӕлӕ уыдон исгӕйӕ йӕ пенси кодта къаддӕр. Уымӕ гӕсгӕ дыууӕ азы размӕ льготӕтыл йӕ зӕрдӕ сивта. Цӕрджытӕн социалон лӕггӕдты комплексон центрмӕ дӕр Зӕлинӕ нӕ бахатыд, афтӕмӕй та гӕнӕн ис ӕмӕ йын уым баххуыс кӕниккой. Зӕлинӕйы хъӕуы ӕрмӕстдӕр курдиат бадӕттын, дарддӕр ӕппӕт гӕххӕттытӕ сӕхӕдӕг скӕндзысты. Мах цӕттӕ стӕм, Зӕлинӕйӕн дыууӕ хуызы социалон ӕххуыс раттынмӕ. Кӕцы дзы равзара, уымӕ гӕсгӕ йӕм фӕкӕсдзыстӕм, кӕнӕ стационарон ӕххуыс, кӕнӕ та хӕдзары, йе нӕниздзинад куыд уа, уымӕ гӕсгӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, Зӕлинӕйӕн вазыгджындӕр у медицинон ӕххуыс райсын. Тынг ӕй фӕнды рынчындонмӕ, иунӕгӕй йӕ низтимӕ тох кӕнын йӕ бон нал у. Биджелты Бертӕ, Плиты Хетӕг, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.